وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. وعن Al-Hasan Al-Basri, diriwayatno saking Hasan Al-Basri rahimahullah, muga paring rahmat hu ing Hasan sinten Allah, annahu setuhune Hasan Al-Basri qala, maktubun ditulis fit Taurati ing dalam kitab Taurat, tertulis terterangkan di dalam kitab Taurat. Apa yang tertulis? Khamsatun perkara lima, khamsatu akhrufin, lima pira-pira huruf. Annal hunyata setuhune ngrasa sugih iku fil qanaati ing dalem qanaah, limo tenang qanaah. Wa anna salamata setuhune ngrasa slamet fil uzlati ing dalem uzlah, yaitu menyendiri dari berkecimpung terhadap urusan-urusan makhluk yang menjauhkan dari Allah, menyendiri dari sesuatu yang menyibukkan dirinya dari Allah, itu uzlah. Wa annal hurmata setuhune kehormatan, keagungan fi rafdi syahwati ing dalem nolak pira-pira kesenengan. Wa anna tamattu'a setuhune seneng-seneng fi ayamin ing dalem pira-pira dina tawilatin kang suwe. Wa inna sabra setuhune sabar iku fi ayamin ing dalem pira-pira dina qalilatin kang setitik. Wa an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawu nabi ightanim khamsan qabla khamsin, ightanim gawe kesempatan sira khamsan ing perkara lima qabla khamsin sedurunge tekani perkara lima. Digo nyanyian Rhoma Irama, 5 kesempatan sebelum datangnya 5 yang lain. Apa 5 kesempatan? Gunakanlah sebaik-baiknya syababaka ing waktu enom, waktu mudamu gunakan dengan baik, qabla haramika sedurunge waktu tua ira. Sebelum anda tua, di waktu muda gunakan kesempatan mudamu, isi dengan baik sebelum datang waktu tua. Wasihatika lan kesehatan ira, gunakan kesehatan anda dengan perkara yang bermanfaat, qabla saqamika sedurunge tekane waktu lara ira. Wa ghinaka lan sugih ira, qabla fakrika sedurunge teka waktu fakir ira. Wa hayatika lan urip ira, qabla mautika sedurunge mati ira. Wa faraghaka lan waktu luang ira, waktu kosong, waktu luang gunakan dengan baik, qabla syughlika, ora syaglik tapi syugh bi dhamm yasin bi fathi shin wa ghammi, qabla syughlika wa qabla syaghlika. Qabla syughlika sedurunge sibuk ira, gunakan kesempatan kamu sebelum waktu luang kamu, sebelum datangnya waktu sibuk. Wa Yahya bin Mu'adz radhiyallahu rahimahullahu taala, man utawi sapane wong kasura akeh apa shibahu apa warke man, siapa yang selalu kenyang dan kebanyakan dan kekenyangan, kasura mongko akeh apa lahmu daginge man, maka dia gemuk, banyak dagingnya. Waman utawi sapane wong kasura akeh apa lahmu daginge man, lemake man, kasura mongko akeh, kasurat mongko akeh apa syahwatuhu syahwate man. Waman utawi sapane wong kasurat akeh apa syahwatuhu syahwate man, kasurat mongko iso dadi akeh apa dhunubuhu pira-pira dosane man. Waman utawi sapane wong kasurat akeh apa dhunubuhu dosa-dosane man,
kosa mongko dadi atos keras apa qalbu atine man. Waman utawi sabane wong kosa dadi keras apa qalbu atine man, ghariqa mongko kerem sapa man fi afati dunya ing dalem pira-pira panca bayane donya. Sesuatu yang membahayakan di dalam dunia, wazinataha lan kebiaring dunya, pepaise dunya. Wa an Sufyan as-Tsauri annahu sedune Sufyan qala ikhtara al-fuqara khamsan, ikhtara milih sapa al-fuqara pira-pira wong fakir. Orang-orang fakir itu memilih khamsan ing 5 perkara. Kenapa orang fakir senang dan suka enjoy dalam kefakirannya? Karena ada 5 perkara. Begitu juga waktara lan milih sapa al-aghniya, al-aghniya wong-wong sugih khamsan ing perkara 5. 5 perkara yang dipilih oleh orang fakir, 5 perkara yang dipilih oleh orang kaya. 5 perkara apa? Ikhtara milih sapa al-fuqara pira-pira wong fakir 5 perkara rahatan nafsi ing tenange ati. Orang yang tidak banyak harta, orang yang tidak banyak kekayaan, yang fakir tenang hatinya, ora was-was. Kalau banyak harta, dia selalu memikirkan wa faraghatil qalbi lan kosonge ati. Faragh itu kosong hati, tidak banyak beban. Wa ubudiyata rabbi lan nyembah ngibadah marang Allah sing maha nyiptakno. Wa khifatil hisabi lan ringane hisab. Wa darajatul ulya lan tingkatan kang luhur. Ai fil jannah aksaru ahlul jannah al fuqara. Disebutkan dalam hadis banyak penduduk surga yang paling banyak hisabnya yang paling banyak orang-orang fakir. Yang paling cepat masuk surga hisabnya cepat orang fakir. Karena wala yazalu abdin qadama abdin hatta yas'alu an arba. Manusia sebelum masuk ke surga akan ditanya 4 perkara. Pertama, umurnya. Untuk apa dia hidup di dunia, digunakan apa umurnya? Digunakan senang-senang, guyu-guyu, atau digunakan apa? Wa an malihi, ditanya akan hartanya, dari mana dia mendapatkan harta benda tersebut dan kemana dia menggunakan dan menyedekahkan, menginfakkan harta tersebut. An ilmihi, dari ilmunya, dia mencari ilmu, mendapat ilmu, digunakan apa ilmunya? Apa mencari saja setelah selesai dapat sudah tidak diamalkan, tidak digunakan? An ilmihi, an malihi, an umrihi. Waktara lan milih sopal aghnia wong-wong sugih, orang-orang kaya itu memilih dengan kekayaannya ta'abun ta'abun nafsi, kesele susai ati. Karena dengan banyak harta dia akan sibuk untuk menjaganya dan memperbanyak pikiran dalam hatinya. Wa syughlal qalbi lan sibuke ati, wa ubudiyatad dunya lan dadi kawulane donya. Artinya ikut tunduk kepada dunia. Wa syiddatal hisabi lan bangete hisab. Wa darajatas sufla lan tingkatan kang ngisor ai fil jannah. Wa an Abdillah al-Antaqi, saking Imam Abdillah al-Antaqi rahimahullah, khamsun utawi perkara 4, hunna utawi khams iku min dawail qalbi, saking obate ati. Nah, ini tiga pujian Sunan Ampel, tiga pujian apa? Tombo ati iku 5 sawarna. Itu perkataan dari Abdullah Al-Antaqi. Nah, itu kan terjemahan tok disiirno nek ape pujian jamaah nggih. Tombo ati iku 5 sawarna. Nomor 1, mujalasatu sholihin, nyerawungi wong kang saleh kumpul lono, itu mujalasatu sholihin. Berduduk bersama
dengan orang-orang soleh. Wong kang soleh unggulono nomor loro wa qiraatil Quran lan maca Quran. Maca Quran angen-angen sama nani iku tombone ati. Nek atine sampean susah ditambahi 5 perkara ini. Obatnya 5. Beda kalau ndase ngeluh ditukakno Panadol. Ini kalau atine sing ngeluh susah, terkadang orang itu tak ada apa-apa, tak ada masalah apa, tiba-tiba merasa susah, gelisah, itu tanda-tanda hatinya gelap, banyak melakukan dosa yang tidak terasa. Makanya harus diobati dengan 5 obat. Pertama, supaya hati menjadi tenang, obatnya penyakitnya mujalasatus sholihin, berada di majelis-majelis ilmu, berada di majelis-majelis soleh, orang-orang soleh, sowan mendekat kepada orang-orang yang soleh, mendengarkan nasihat-nasihatnya orang soleh. Yang kedua, memperbanyak bacaan Quran. Yang ketiga, weteng ira kuduluwe wa islaul batni lan ngosongno weteng. Weteng ira kuduluwe. Yang keempat, wa qiyamul laili. Tangi dalu wa qiyamul laili lan jungkung ana ing wektu dalu. Artinya di waktu malam Anda bangun. Itulah sifatnya orang-orang saleh, orang-orang yang dekat dan orang-orang menjadi hamba Allah yang pilihan. Wa min wa bil asharihum yastaghfirun. Orang-orang saleh disifati dalam Quran kanu qalilan minal laili ma yahja'un wa bil asharihum yastaghfirun. Kanu mereka qalilan sedikit minal laili di waktu malam ma yahja'un tidurnya sedikit di waktu malam. Wa bil ashari di waktu sahur. Wa bil ashari hum yastaghfirun, memperbanyak bacaan istighfar. Orang sahur malah tangi-tangi golek napa? Mangan sahur. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Yang nomor 5, obatnya hati wa tadarru lan DP indas sobahi ana ing waktu esuk. Jadi harus di waktu pagi banyak meminta kepada Allah, zikir mulai dari setelah subuh sampai terbitnya matahari. Jadi waktu duha kurang lebih jam 6 kurang seperempat. Jadi setelah sholat subuh berjamaah, zikir Allah di tempatnya sampai matahari terbit. Diterangkan di dalam hadisnya Nabi, faka'an nama ka'ajril umrah wal hajj tamatan, seperti pahalanya orang melakukan ibadah umroh sempurna. Orang usah moro nggone Mekah wis padha oleh ganjarane napa umroh. Man shalla subha jama'atan wa jalasa wa dzakarallah hatta tatlu asyam wa ka'anna ka'ajril umrah tamah, seperti pahalanya orang melaksanakan ibadah umrah sempurna. Itu duduk di rumah, itu rahmat Allah. Wa ju'awan jumhuril ulama, saking golongane ulama, annal fikrata setune mikir. Fikrah pemikiran sirajul qalbi, jadi lenterannya hati. Ala khamsati aujuhin, ing atase 5 pira-pira bentuk. Orang berpikir itu ada 5. Fikratun suci mikir fi ayatillah, ing dalem ayat-ayat Allah, tanda-tanda kebesaran Allah. Yatawallatu timbul minha saking fikrah. Anda berpikir terhadap tanda-tanda kekuasaan Allah di alam jagat semesta ini akan menimbulkan at-tauhidu, ing nunggalke Allah, mengesahkan Allah, wal yaqinu lan yakin, beriman keyakinan kepada Allah. Wa fikratulan mikir fi ala illahi, ing dalam piro-piro nikmat-nikmate Allah. Ala itu artinya nikmat. Anda memikirkan terhadap nikmat yang diberikan oleh Allah, Anda melihat terhadap nikmat-nikmat Allah. Yatawalladu timbul minha saking mengkono fikrah fi ala ilah. Anda memikir terhadap nikmat-nikmat Allah yang diberikan kepada Anda, akan muncul, akan timbul mahabbah. Al-mahabbatu rasa seneng, wa syukru lan rasa syukur. Karena
wataknya nafsu, wataknya hati seseorang itu wataknya julibatin nufus bihubbi man ahsana ilaiha. Nafsu, hawa nafsu, kesenangan hati Anda itu akan condong, akan senang kepada orang yang berbuat baik kepada diri Anda. Itu wataknya nafsu. Asalnya muakal dibaiki lambat laun, dia akan luluh, akan senang, akan muncul rasanya cinta. Makanya tahadu tahab, saling memberi hadiahlah, nanti akan muncul rasa kasih sayang. Wa fikratun lan mikir fi wa'dillahi ing dalem janjine Allah taala, yatawallatu timbul minha saking fikrah apa ar-raghbatu ngrasa seneng, yaitu senang bertemu dengan Allah, senang di akhirat. Wa fikratun lan mikir fi wa'idillah ing dalem ancamane Allah, yatawallatu timbul akan lahir dari memikirkan ancaman-ancaman Allah, minha saking fikrah al-haibatu rasa wedi. Haibah itu rasa segan, rasa takut terhadap melaksanakan maksiat, melanggar atau melanggar terhadap larangan-larangan Allah. Wa fikratun lan nomor 5 fikrah fit taksiri nafsi, mikir ing dalem pepekone cerobohe salahe awak dhewe ne wong, anit taati saking lakoni taat ma'al ihsani sertane oleh gawe bagus Allah. Anda berbuat maksiat kepada Allah, Allah selalu masih memberi kebaikan kepada Anda. Anda selalu melupakan kepada nikmat Allah, tapi Allah selalu memberi Anda nikmat. Nah, itu Anda berpikir terhadap hal tersebut, Anda berapa kali Anda bisa bersyukur terhadap nikmat Allah, dan berapa kali Anda lupa lalai terhadap nikmat yang Anda terima dari Allah. Memikirkan terhadap kesalahan dirinya, ilahi ma'ihsanillah sertane oleh bagus gawe bagus Allah taala ilaihi marang man, yatawalladu nimbulno biha minha saking fikrah apa al haya'u apa rasa wirang, malu, merasa malu. Wa an ba'dil hukama diriwayatno sebagian ulama ahli hikmah, baina yadai taqwa antarane ngarepe takwa, diantaranya orang menjalankan atau melakukan ketakwaan kepada Allah, khamsu aqabatin, 5 piro-piro rintangan halangan. Orang yang melakukan takwa tentunya ada 5 halangan yang memuji, yang menghalanginya. Man utawi sapane wong jawaza ngliwati sapa man ha ing khamsu aqabah, siapa yang melewati 5 halangan, 5 rintangan tersebut, nala mongko merkoleh sapa man, merkoleh at-taqwa ing ketakwaan. Di antara orang yang mendapatkan ketakwaan harus melewati 5 rintangan. Kalau dia mampu melewati 5 rintangan tersebut, maka dia akan memperoleh sifat takwa dalam hati. Takwa itu sifat hati. Nabi sering mengatakan at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna. Takwa itu dalam hati. Bihasbi mri'in minasyarr ay yahqira akhwahu musliman, kullu muslimin 'alal muslim haram wa maluhu wa damu wa 'irduhu, dan seterusnya. At-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna. Awaluha utawi kawitane aqobat, ikhtiyaru syiddah, milih berat, milih ujian, alat nikmati, ngalahno ing atase nikmat. Kalau dia mampu memilih sesuatu yang berat, memilih ujian daripada memilih kenikmatan, maka dia dalam hatinya ada ketakwaan. Karena Allah sudah berjanji, manusia hidup, manusia mati, manusia di dunia ini pasti akan diuji oleh Allah. Allah menciptakan kehidupan, menciptakan kematian itu untuk ujian. Dalam surat At-Tabarak, alladzi khalaqal mauta wal hayata. Untuk apa Allah menciptakan mati dan hidup? Liyabluwakum, supaya menguji kalian semua. Ayyukum, siapa di antara kalian
ahsanu amala, yang paling bagus amal perbuatannya di dunia. Allah menciptakan hidup mati untuk diuji. Siapa yang paling baik? Siapa yang lolos? Nah, makanya hidup dunia ujian. Kita semua ini dalam mengerjakan ujian. Ujian yang waktu ujiannya dirahasiakan, yang ujian sewaktu-waktu pengawas ujian bisa menarik lembar jawabannya. Ujian yang dimana saja tempatnya Anda hidup di dunia ini itu adalah tempat ujian. Pengawasnya Raqib Atid Israel. Dan pengawas tersebut sewaktu-waktu sudah lembar jawaban Anda cukup, ini ditarik, cabut kalau Israel. Nah, itu artinya apa? Kira-kira Anda kalau ada ujian yang ujiannya tidak ditentukan waktunya dan semua entah denus hembusan nafas Anda selama Anda masih hidup semuanya diuji. Kira-kira ujian yang tidak ditentukan waktunya kapan-kapan Anda bisa ditarik lembar jawabannya, kira-kira kerjaannya tenang-tenang turun apa? Serius. Beda kalau ada ujian UAS, PAS, UTS dan yang lainnya, itu kan ditentukan waktunya 60 menit, 90 menit kan bisa siap-siap. Nah, ini enggak ditentukan waktunya, ujian hidup. Semua kehidupan manusia adalah ujian. Wasaniya utawi kaping pindune aqobat rintangan tersebut al-ikhtiyarul juhdi, milih al-juhdi, yaitu nopo ikhtiyarul juhdi, milih berat masyaqqah ala rohah ngalarno ing atase enak-enak. Rohah itu tenang, istirahat. Dia senang untuk berusaha, beribadah, menghabiskan waktunya semuanya untuk beribadah. Itulah sebagai tujuan hidup. Tujuan hidup manusia, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku ciptakan jin dan manusia hidup di dunia ini kecuali dia akan disuruh oleh Allah untuk beribadah. Berarti setiap detak jantung Anda, hembusan nafas Anda, semua gerak-gerik Anda di dunia ini harus memiliki makna ibadah. Ngaji diniati ibadah, mergawe diniati ibadah, pergi diniati, semua gerak-gerik, sholat ibadah, sampai mandi pun diniati ibadah, makan pun Anda niati ibadah, semuanya diniati ibadah, karena tujuannya penciptaan untuk ibadah. Kalau diniati ibadah ya mendapatkan pahala, kalau tidak diniati ibadah ya menjadi adah biasa. Karena yang membedakan ibadah dengan adah, kebiasaan dengan ibadah itu niat, dan niat tempatnya di hati. Anda makan, biasa makan dengan makan untuk menjadikan kekuatan untuk sanggup untuk memberikan kekuatan beribadah. Niat ibadah beda. Anda main ke rumahnya teman Anda dengan niat silaturahim, atau hanya main saja ya main dolanan. Kalau niat silaturahim ibadah, mendapatkan pahala. Orang niat ya sampean adus mandi atau wudhu, mandi dengan mandi ibadah untuk membersihkan tubuh, dengan mandi biasa jebur selesai sebar orang niatnya biasa, ada orang ganjaran ini. Tapi kalau niat ibadah akan mendapatkan apa? Pahala. Jadi yang membedakan ibadah dengan adat niat. Wasali suwa utawi kaping telune aqaba ikhtiyaru dzulli, milih lemah, alal izzi ing atase kemuliaan, ail quwah. Warabiwa utawi kaping papate aqaba ikhtiyaru sukuti, milih meneng, alal fuduli ing atase leluwean omong, memperbanyak omongan. Wa khamiswa utawi limone mengkono aqobat ikhtiyarul mauti, milih mati, alal hayati ing atase ngrasakno uripan urip, keenaan hidup. Wa Nabi sallallahu alaihi wasallam an-najwa utawi bisikan omong. Najwa itu kalau sekarang dinamakan curhat. Anda mengeluh, menceritakan apa yang Anda rasakan, yang Anda alami, kegelisahan,
kesusahan Anda ceritakan kepada orang lain, itu najwa. Nopo ya? Yo curhat. Apa di masalah omongan. Kalau curhat jangan kepada manusia. Manusia itu sama seperti Anda, mendengarkan juga Anda didengarkan. Orang yang munajat kepada Allah, an-najwa, mengeluh, membisikkan keluhan hatinya kepada Allah, tuhassinu iso lindungi apa najwa al-asrara ing biro-biro rahasia. Wasodaqatu utawi sedekah, memberikan sebagian hartanya kepada orang lain, kepada fakir miskin. Tuhassinu iso lindungi apa sedekah al-amwala ing piro-piro bondo. Anda bersedekah, as-sadaqah tudfi'u ghadabar rabb. As-sadaqah tudfi'ul apa? Kama tudfi'ul ma'an nar. Wal ikhlasu lan ikhlas, beramal karena Allah, mencari ridha Allah, ikhlas. Yuhasinu iso lindungi apa ikhlas al-a'mala ing piro-piro ngamal. Wasidku utawi kejujuran, yuhasinu iso lindungi apa asidku al aqwala ing piro-piro ucapan. Wal musyawaratu utawi musyawarah, urun rembuk bermusyawarah. Tuhasinu iso lindungi apa musyawarah al mishwarah al ara'a ing piro-piro pendapat. Al ara'a ing piro-piro pendapat. Wa ani qala jauh sinten an-nabi alaihi salatu wassalam, inna fi jam'il mali ku tetep ing dalem nglumpulno bondo khamsata asya, 5 pira-pira perkara. Al-ana suwiji rekoso, anak itu rekoso untuk mendapatkannya. Al-zullu wal usulil masaqqah, rekoso, orang mengumpulkan harta rekoso, iso awan sule mergawe rekoso. Fi jam'ihi ing dalem al-anaa rekoso, fi jam'ihi ing dalem ngumpulno mal. Wasyughla lan sibuk an dzikrillah saking eling marang Allah taala maulur Allah, bi islahihi kelawan oleh bagusi amal. Ketika dia punya harta banyak, maka dia akan sibuk menjaga hartanya sampai dia lupa terhadap kewajiban atau mengingat kepada Allah. Wal khaufa lan wedi min salibihi saking wong sing rampas mengkono mal, wasarikihi lan wong sing nyolong mengkono mal. Dia takut kalau hartanya dirampok, dirampas, dicuri. Wahtimala ismil bakhili lan mungkine diarani medit, kikir. Bakhil itu medit. Linafsihi marang awak dhewe ne wong. Orang kalau mengumpulkan harta biasanya hidupnya kikir, sampai kepada dirinya sendiri kikir. Mbok iman ape mangan. Mestine nek mergawe oleh duit kan diku seneng, diku mangan umat awake. Iki enggak dicalangi dikumpulno, barang dicalangi dikumpulno wis dadi akeh, tinggal mati kena anake. Berarti dia ini kan rekoso, orang iso tak mulane untuk mengumpulkan harta itu apa? Ihtimalu ismul bakhil. Wa mufaraqatas salihin lan ngedoi pira-pira wong saleh. Min ajlihi krana arai jam'ul mal, min ajli jam'il mal, krana arai ngumpulno bondo. Wa fi tafriqihi lan ing dalem misahno mengkono almal, membagi-bagikan khamsata asya'in, 5 piro-piro perkara. Anda diberi amanah harta, rezeki harta oleh Allah. Anda selalu membagikan kepada orang-orang yang memerlukan. Rohatan nafsi, jadi tenange hati. Rohah itu tenang, nafsu hati. Min talabihi saking golek mengkono mal, min ta'abi talabihi, dari susah payahnya mencari. Wa faradha lan tenang li zikrillahi, kosong dari mengingat kepada Allah Ta'ala. Min khifdihi saking jogo mengkono mal. Wal amna lan dadi aman min salibihi saking wong sing rampok rampas mengkono mal.
wasarikihi lan wong sing nyolong mengkono mal. Karena harta yang hakikatnya milik Anda itu bukan harta yang sekarang Anda simpan, Anda pegang, Anda miliki. Itu titipan. Kalau Anda mati sudah tidak milik Anda, milik ahli waris dan milik orang lain. Harta yang resmi memasuk ke rekening Anda itu harta yang Anda sedekahkan di jalan kebenaran dan ke jalan kebaikan. Harta yang Anda nafkahkan di jalan yang baik, Anda sedekahkan membantu pembangunan masjid, pembangunan pondok, pembangunan mushola untuk orang-orang fakir miskin, orang-orang yang memerlukan. Anda punya uang 10 juta Anda berikan, itu hakikatnya uang Anda, karena pahalanya besok kelak di akhirat Anda akan memperoleh pahala dari 10 juta tersebut. Tapi kalau Anda punya uang 10 juta Anda simpan di bank, simpan di lemari, simpan itu 10 juta belum menjadi hak Anda karena masih Anda simpan. Kalau Anda mati, haknya siapa? Ahli waris. Kalau ahli warisnya banyak, baik, digunakan baik. Kalau ahli warisnya tidak baik, digunakan maksiat, malah Anda dapat bagian dosanya. Makanya harta yang mestinya hak yang diperoleh oleh orang itu harta yang sudah dibelanjakan, disedekahkan, diberikan ke jalan Allah. Wal amna lan ngrasa aman min salibihi saking wong sing rampas almal wasyarif. Waktu sabah ismil karim lan diarani lan memperoleh ismul karim, asmo kang mulya, orang yang dermawan, linafsihi korona awak dhewe neman, wa musahabatas shalihin lan ngonconi wong-wong saleh, li firaqihi korona ninggalno mengkono almal. Wa an Sufyan as-Sauri, riwayatno Sufyan Sauri rahimah muga melasi wa Sufyan sinten Allah taala ya la yajtamiu ora kumpul fi hadzal zaman ing dalem iki mangsa li ahadin kedue wong suwiji apa sing ora kumpul malun bondo illa wa indahu angin ana ing sandinge ahad apa khamsu khisalin limot pira-pira tingkah. Sekarang di zaman sekarang, zamannya Sufyan as-Sauri itu tabi'in, tidak orang ketika memperoleh harta tentunya dia akan memiliki beberapa sifat 5. Sifat 5 itu apa? Tulul amali, dawane angan-angan, panjangnya pemikiran dan angan-angan. Orang kalau punya harta, punya kekayaan kan keinginannya macam-macam. Itu dinamakan tulil amal. Wahil sulan mungsang mencari dengan sungguh-sungguh ghalibun kaprai. Wasyukhun lan medit syadidun kang banget. Wakilatul wara'i lan sidi'e wirai berhati-hati terhadap perkara yang syubhat, perkara yang belum jelas halal dan haramnya. Wa nisyanul akhirah lan dadekno lali akhirat. Qala dawu sapa qail tukang apa syair qail. Ya khatibat dunya he wong sing golek donya. Khatiba itu melamar, melamar itu berarti mencari. Ila nafsihi marang awak dhewe ne khatib. Innalaha iku tetep kedue dunya fi kulli yaumin ing dalam saben-saben dina khalilan kekasih. Wahai orang yang mencari dunia untuk dirinya sendiri, bahwa dunia itu setiap hari dia punya kekasih, punya orang yang dicintai. Wa tastankih nikahi sira, tastankihu ngumpulno sira, ngingkai sira al-ba'la ing bojo. Ba'lun itu wa hadza ba'li, orang suami laki-laki, suami, orang yang punya istri itu dinamanya ba'lun. Wa qad wati'at temen ngumpuli sapa mengkono mar'a fi mawdhi'in akhar ing dalem panggonan liya minhu saking ba'al badilan ing wong perkara sing ganti. Ma iku apa akbala madhep apa ad-dunya dunya li khuta biha marang pira-pira wong sing golek donya, ai li jam'iha, orang yang mencari dan mengumpulkan dunia, liqat lihim marang wong sing mateni mengkono
liqatlihim marang wong sing mateni wong akeh, qatilan ing wong sing dipateni, qatilan ing wong sing dipateni. Berapa banyak orang yang mencari dunia, mereka terbunuh dan dibunuh dan sanggup untuk membunuh. Ini setungguh ingsun la mukhtarun nyektine wong sing kebujuk. Wa innal bala setungguh pira-pira ujian bala ya'malu ngamal nglakoni apa bala fi jismi ing dalem jisim awak ingsun, fi jismi ing dalem jasad jisim ingsun, qalilan setitik tazawwadu dadi tambah sapa sira kabeh lil mauti marang mati zadan ing sangu. Faqat mongko bloko faqat nada temen undang-undang sapa al munadi wong sing undang-undang ar-rakhila ing ninggalno. Rakhil itu berangkat, meninggalkan dunia. Ar-rakhila ing berangkat. Wa an Hatim al-Asam radhiyallahu rahimahullahu taala anhu al-ajalatu utawi cepet-cepet iku minasyaitani saking godane setan. Orang tergesa-gesa itu termasuk godaan setan. Illa fi khamsin angin kejaba 5. Tergesa-gesa dalam 5 perkara tidak termasuk godaan setan. Khamsa mawadi'a 5 pira-pira perkara. Fa innaha mongko setune ajalah iku min sunanir rasul saking pira-pira sunnah-sunnahe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pertama, cepat-cepat yang tidak termasuk godaan dan godaan setan, it'amu dhaifi nyugoi tamu, memberi makan tetamu, memberi jamuan tetamu, idza nazala nalikane leren sapa adhaif, wa tajhizul mayyiti lan ulosoro mayit, yaitu merawat mayit jenazah, cepat dimandikan, cepat dikafankan dan cepat dimakamkan. Idza mata nalikane wis mati sapa mayit, wa tazwijul banati lan ngawinno anak wadon. Idza balagat nalikane wis balik sapa al-banat, kalau sekarang umur 19. Nikah kawin itu undang-undang sekarang Indonesia 19 tahun. Terus sampai 19 tuh. Urung yo ojo mikir. Karena belum diperbolehkan. Wa qadha udaini lan nyauri utang. Cepat-cepat menyauri utang itu termasuk sunnah Rasul, tidak termasuk godaan setan. Idza wajaba nalikane wajib apa qadha. Karena matlul ghaniyi zulmun, menunda-nundanya orang yang kaya mampu melunasi hutangnya kok menunda-nunda, itu termasuk perbuatan dolim. Kowe duwe utang nggone kancane 10.000, Anda mendapatkan kiriman untuk melunasi hutang Anda mau secepatnya, sebongkok beli sesuatu apa jajan saya. Menunda-nunda menyaur hutang itu termasuk perbuatan dolim. Matlul ghani zulmun, ngono. Dikai kiriman dikon cepet-cepet bayarno napa? Pondok, bayarno sekolah, sesuk jajan sik. Matlul ghani zulmun. Walam tadi mau. Wa taubatu lan tobat, cepat-cepat bertaubat kembali kepada Allah minaz dzambi saking dosa idza farata nalikane salah sapa. Wa qala lan dawuh sinten Muhammad bin Duri, saqiyal iblis cilokone iblis bi khamsati asya kelawan 5 perkara. Lam yukirra ola ngakoni sapa iblis bi dzambi kelawan dosani. Iblis ketika diperintah Allah usjudu li Adam fasajadu illa iblis. Ketika dia salah tidak mengakui salah, punya semboyan ana khairun minhu, itu semboyan iblis. Hati-hati, punya semboyan ana khairun minhu, itu semboyan iblis. Kalau Anda di masyarakat berkawan bermasyarakat kok punya semboyan ana khairun minhu, hati-hati, itu semboyannya iblis. Walam yandam lan ora betun sapa iblis, walam yalum lan ora maidu sapa iblis nafsahu ing awak dhewe iblis. Tidak pernah iblis menyalahkan diri, bahkan menjunjung dirinya ana khairun minhu, saya lebih baik dari Adam. Walam
Walam ya'zim lan ora nejo ora niat sapa iblis alat taubah ing atase nglakoni taubah wa qanita lan putus asa sapa iblis. Dia tidak punya harapan, putus asa min rahmatillah saking rahmati Allah. La tayasu min rauhillah innahu la yayasu min rauhillah illa qaumul zalim. Jangan Anda berputus asa dari rahmat Allah. Wa sa'idalan bejo sinten Adam Nabi Adam bi khamsati asya kelawan 5 pira-pira perkara. 5 perkara Nabi Adam yang menjadikan dia bahagia. Aqarra ngakoni sinten Adam bin dzambi. Mestinya kita sebagai keturunan putra putri Nabi Adam mengakui seperti Nabi Adam. Ketika salah mengakui, yaitu seorang yang berilmu menurut para nabi dan mengikuti jejak nabi, berakhlaknya seperti Nabi Adam, yaitu Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Tidak ana khairun minhu. Rabbana zalamna anfusana, wahai Tuhan kami, saya adalah berbuat zalim, saya adalah salah terhadap diri saya sendiri. Itu yang menjadikan Nabi Adam bahagia, yaitu perkataan Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Yang kedua, wan nadima lan getun sinten Nabi Adam alaihi ing atase Adam. Wala malan maitu sapa Adam, artinya merasa salah nafsahu ing awak dhewe Adam. Wa asra'alan cepet-cepet sinten Nabi Adam fitaubah ing dalem fataba alaih innahu huwat tawwabur rahim. Artinya kembali cepat-cepat kepada Allah, bertobat. Walam yaknat lan ora putus asa sinten Nabi Adam min rahmatillah saking rahmati Allah. Wa an syaqiq an bulhi rahimahullah annahu suduni syaqiqan alaikum natepono sira kabeh bi khamsi khisalin 5 pira tingkah. Fa'malu mongko nglakonono sira ing khamsah khisalin. Tetap lakukanlah 5 perkara dan laksanakan, amalkan 5 perkara tersebut. 5 perkara apa? Ubudu nyembah sira Allah ing Allah. Bi qadri hajatikum kelawan kadar perlune sira kabeh ilahi marang Allah. Sembahlah Allah sebagaimana Anda memerlukan Allah. Seperti itulah Anda menyembah kepada Allah. Semua kehidupan manusia memerlukan Allah dan tidak terlepas dari Allah. Wa khudhu lan ngalapo sira minad dunya saking dunya bi qadri umrikum kelawan kadar umur ira kabeh fiha ing dalem dunya. Ambillah dunia sekiranya Anda masih ada di dunia. Jadi tidak berlebih-lebihan untuk mencarinya sampai setelah meninggalkan dunia, umurnya habis di dunia masih ingin mencari terus, tidak. Wa adnibu lan gawe dosa, nglakoni dosa lillahi marang Allah bi qadri taqatikum kelawan kadar kuat ira kabeh ala adzabihi ing atase siksane Allah. Silahkan melakukan dosa sekiranya Anda kuat menahan siksaan dari Allah. Kalau Anda mau ditakzir, silakan melakukan pelanggaran sekiranya Anda siap untuk melakukan dan merasakan takzir. Begitu juga silakan berdosa kalau memang Anda siap dan ingin bertahan mendapatkan siksa. Wa tazawwadu lan gawe samu sira fid dunya ing dalem donya bi qadri muksikum kelawan kadar meneng ira manggon ira kabeh fil qabri ing dalem kuburan. Wa alamu lan ngerti sira kabeh lil jannati kedue swarga. Wa malu lan nglakonono sira kabeh lil jannati krana golek swarga bi qadri ma kelawan kadare perkara turiduna ngarepno sira fiha ing dalem jannah. Bi qadri ma kelawan kadare perkara turiduna ngarepno sira fiha dalem jannah al maqama ing panggonan manzilatan wa rutbatan, tempat dan kedudukan di surga. Wa qala lan dawu sinten Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu, raaitu mirsani ingsun jami'al akhilla sekabehane pira-pira kekasih
falam ara mengkora ningali ingsun khalilan ing kekasih afdhala kang luwih utama min khidril lisan saking jaga lisan. Saya melihat seluruh kekasih-kekasih itu yang paling baik kekasih untuk dijadikan kekasih menjaga lisan, tidak bertutur kata yang jelek, sebagai tanda-tanda sempurnanya imannya seseorang. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Siapa yang beriman kepada Allah dan hari kiamat, bertutur katalah yang baik atau diam. Wa ra'aitu lan ningali ingsun jami'al libasi sekabehane pakaian. Falam ara mengkora ningali ingsun libasan ing pakaian afdhala kang luwih utama minal warai saking sifat wirai berhati-hati. Wa ra'aitu lan mirsani ingsun jami'al mali ing sekabehane bondo. Falam ara mengkora mirsani ingsun malan ing bondo afdhala kang luwih utama apa mal minal qanaati saking sifat nerima, qanaah menerima tenang. Wa ra'aitu lan mirsani ingsun jami'al birri ing sekabehane sifat bagus. Falam ara mengkora ningali sapa ingsun birron ing kebagusan afdhala kang luwih utama apa bir minas. Bir itu bahasa Arab, bukan bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia bir minuman keras. Bir itu kebaikan orang. Biru bukan ini bir. Ini apa? Jadi salah paham. Afdhala luwih utama minan nasihati saking nasihat. Nasihat itu apa? Iradatul khairi lil ghairi. Wa ra'aitu lan mirsani ingsun jami'al at'imati ing sekabehane makanan. Falam ara mengko ora mirsani ingsun ta'aman ing panganan aladza kang luwih lazat lan luwih lezat luwih enak. Aladza luwih lezat lebih enak minas sabri saking makanan sabar. Sabar itu termasuk makanan yang lezat. Wa an ba'dil hukama sebagian ulama ahli hikmah annahu sutune ba'dil hukama qala az-zuhdu utawi zuhud khamsu khisalin 5 tingkah. Pertama as-siqqatu percaya billah kelawan Allah. Zuhud itu percaya kepada Allah. Wa tabarri lan gawe bebas anil khalqi saking menungso makhluk. Wal ikhlasi lan ikhlas fil amali ing dalem nglakoni amal. Wal ihtimalu zulmi lan mampu ngempet kezaliman zuhud. Wal qanaa'atu lan tenang bima kelawan rizki filiati ono ing tangane wong. Wa an ba'diz zuhad setengah saking wong-wong sing ahli zuhud annahu setune ba'diz zuhad qal fil munajat ing dalam munajat, yaitu doanya curhatnya kepada Allah. Munajat najwa itu curhat, bisikan kepada apa? Bisikan ilahi duh pangeran dalem, wahai Tuhan kami, tulul amali utawi dawane angen-angen, gharra niku apa tulal amal ni ing ingsun, wahai Tuhanku, panjangnya angan-angan dan kehendak itu dapat menipu diri saya. Wa hubbud dunya lan seneng donya, ahlaka iso rusak apa hubbud dunya ni ing ingsun. Mencintai dunia dapat merusak dan menyesatkan diri saya. Wa syaitanu lan syaitan adalla nyasarno sapa setan ni ing ingsun. Setan terlalu menyesatkan saya, memberikan godaan-godaan, mengikuti jalan-jalan setan. Wala tattabi'u khutuwati syaitan. Jadi step-step godaan setan itu bertahap-tahap banyak godaan setan. Wan nafsu lan nafsu amalatun kang perintah bisui kelawan elek anil haqi saking kebenaran Allah kang mau hak, manaat nyegah apa an nafsu ni ing ingsun. Wa qarinu su'i utawi kanca kaelekan alal maksiati ing atas sing lakoni maksiat, aana nulungi sapa qarini ing ingsun. Fa aghisni mongko nulungi panjenengan ya ghiyasal mustaghisin, zat sing nulungi pira-pira wong sing njaluk tulung. Ya ghiyas wong sing nulungi al mustaghisin orang-orang yang meminta tolong.
Fa in lam tarhamni mongko lamun ora welas panjenengan ni ing kula, faman mongko sapa za ya mungkono man alladzi kang yarhamu kang melas sapa man ni ing ingsun ghairuka saliyane panjenengan. Wahai Allah, kalau Anda tidak merahmati, memberi kasih sayang kepadaku, siapa lagi yang aku mintai kasih sayang selain kamu? Itu munajat. Wa qala lan dawuh sinten Nabi sayati bakal teko ala ummati ing atase umat ingsun apa zamanun mangsa yuhibbun akan demen sapa mengkono ummati al khamsa ing perkara 5 wa yansawna lan lali sapa ummati al khamsa ing perkara 5 akan datang kepada umatku mereka senang 5 perkara lupa terhadap 5 perkara. 5 perkara yang disenangi apa? Yuhibbuna demen sapa ngakeh ad-dunya ing donya wa yansawna lan lali sapa annas al akhirata ing akhirat. Mereka senang mencari dunia, lupa terhadap akhirat. Wa yuhibbuna al hayat lan seneng sapa ngakeh al hayata ing urip wa yansawna lan lali sapa annas al mauta ing mati. Dia mencari hidup, senang hidup, lupa kalau hidup itu ada batasnya, akan mati. Wa yuhibbuna lan demen sapa ngakeh al-qusura ing istana, rumah yang megah, istana yang mewah dan fasilitas yang bintang 7. Nek bintang 7 hotel api, tapi bintang 7 puyer bingung. Nggih. Wa yansawna lan lali sapa ngakeh al-qubura ing kuburan. Mereka asik membangun istana, membangun rumah, membangun tempat tinggal di dunia, dia lupa tempat tersebut akan ditinggalkan yang akan ditempati kubur. Wa yuhibbuna lan padha demen sapa ummati al-his al-mala ing bondo wa yansawna lan lali sapa akeh al-hisaba ing hisab, hitungan. Setiap apa yang dia peroleh akan dihisab, akan dihitung. Wa yuhibbuna lan demen sapa wong akeh al-khalqa ing makhluk wa yansawna lan lali sapa akeh al-khaliqa ing Allah sing maha nyiptakno makhluk. Wa qala lan dawuh sinten Yahya bin Mu'ad Ar-Razi rahimahullah fil munajat ing dalem munajat dungane munajat keluh kesahnya Yahya ketika berdoa sendiri kepada Allah. Ilahi curhate sinten Yahya bin Mu'ad, ilahi duh pangeran dalem layatibu ora ngerasa enak apa al-lailu waktu dalu, saya tidak merasa tenang di waktu malam illa bimunajatik angin kelawan munajat, berbisik, bercengkrama. Kalau sekarang nek wong kasmaran tentunya wah saya tidak merasa tenang kalau tidak WA dan telepon kepadanya. Dan sampean senang kalau Gusti Allah kan tentunya ada akan munajat, membaca Quran, munajat kepada Allah, yaitu apa? Berkomunikasi dengan Allah, itu munajat. Ini Yahya bin Mu'ad termasuk ba'dul mutasawwifah, orang-orang ahli tasawuf, min ibadillah as-salihin. Saya tidak merasa tenang malam-malamku kecuali aku berkomunikasi. Cara saiki WA napa? Komunikasi dengan Allah, ora dengannya. Ini sampean merasa tenang kan komunikasi dengan, karena orang akan merasa senang kalau bercengkrama, bersenang-senang, bermunajat, omong-omongan, jagongan itu apa namanya? Jagong, kalau wong sing disenengi jenenge apa? Koyo ora roh iki. Wala yatim lan orang rasa seneng, orang rasa enak, orang surga apa annaharu apa wektu rina illa bi taatika angin kelawan taat dumateng panjenengan. Di waktu siang saya tidak tenang kalau tidak mengikuti perintah bertaat kepada. Wala tati bulan orang rasa seneng apa dunya donya illa bidzikrika angin kejaba kelawan zikir dumateng panjenengan. Wala tati bulan orang rasa tenang apa akhirat illa bi'afwika angin kejaba kelawan pengapura panjenengan. Wala tati bulan ora dadi enak, ora dadi seneng apa jannatu manggung swarga illa biru'yatika angin kejaba ningali panjenengan. Nikmat surga yang paling utama adalah melihat Allah.
dinikmat. Makanya Nabi mengibaratkan innakum satarawna rabbakum yaumal qiyamah fil jannah kama tarawnal qamar yaumal badr. Nikmat yang paling nikmat di surga itu melihat Allah. Ada yang melihatnya 1 jam, ada yang melihatnya tiap hari siang malam, ada yang melihatnya 5 menit lebih silam, ada yang melihatnya 1 menit toh. Nah, itu kenikmatannya mengikut fasilitas, derajat dan kebaikannya yang dialami. Babu sudasi utai bab nerangake 6. Qala Nabi sittatu asya utawi 6 perkara hunna ya sittah gharibatun asing aneh fi sittati mawadi. Ing dalem 6 pira-pira panggonan, 6 perkara menjadi aneh asing di 6 tempat. Masjidun suci al masjid, masjid gharibun. Masjid itu tempat apa? Tempat untuk apa? Sujud. Mestinya bukan masjid. Kalau menurut tasrifan itu sajadah toh. Fa'ala yaqulu fa'lan wa maf'alan fa huwa fa'ilun wa dzaka maf'ul la taqul maf'alun mif'alun. Isim zaman dan isim makan. Isim zamannya fa'ala itu apa? Maf'alun isim zaman isim makan, mif'alun isim alat. Berarti saja ya sujud sajdan masjidan fa huwa sajidun wa kama usjud las tasjud mas. Dari kok masjidun orang masjidun sing salah sapa? Mestinya masjid bukan mas. Kalau menurut kiasannya fa'ala yaqulu sajada yajudu itu apa mas? Masjid. Tapi masjid ini simai. Orang Arab yang punya bahasa enggak ono. Aku mau Jumatan di masjid, enggak ada. Mesti aku Jumatan di masjid. Itu namanya isim zaman, isim makan, sima itu didengar dari bahasanya seperti itu. Tidak bisa apa di tasrif dikiaskan. Itu namanya simai. Mereka memberikan apa nama masjid ya masjid, tempat untuk sujud. Masjid itu gharibun, gharib fima ing dalam perkara panggonan bainal qaum. La yusalluna ora salat sapa wong akeh fi dalam masjid. Masjid itu dibangun gede-gedenan sing salat sak baris. Terkadang imam karo makmum tok. Nggih. Nah, itu artinya masjid aneh. Dibangun besar-besaran sing salat yo imame, sing dadi muadzin imame, sing dadi apa? Imam yo imame dhewean. Itu gharib aneh. Wal mushafu utawi mushaf Quran gharibun aneh fi manzili qaumin ing dalam omahe kaum la yaqrauna ora padha maca sapa kaum fi dalam mushaf. Rumah punya Quran, punya mushaf tapi geludukan. Tanda-tanda tidak pernah dibaca. Katanya orang Islam kitabnya apa Al-Quran, ditakoni Quran ora iso nerusno. Ditakoni surat Al-Quran ono pira ora. Duwe HP ora ono seminggu wis ngerti jerone apa. Betul tidak? Oke. Berarti ya bener ya. Nomah itu sampean tuku HP dan perainan nyekel HP. Nomah ono seminggu jerone apa isine apa nomere kancane kabeh wis tersep kabeh. Cekeli Quran pirang-pirang tahun ditakoni jerone ra apa. Itu piye? Makanya gharib. Wal mushaf gharibun gharib aneh. Biman zili qaumin la yakrahuna fi wal Quran utawi Quran gharibun fi jawfin fasik ing dalem cangkeme mulute wong fasik. Quran gharib kalau dihafalkan diucapkan di mulutnya orang fasik. Wal mar'atul muslimah utawi wong wadon muslim as-salihatu kang saleh gharibatun iku gharib aneh fi yadi rajulin ing dalem tangane utawa dadi bojone wong lanang zalimin kang zalim sayyi'il khuluqi kang elek budi pekertine. Warrajulul muslim wong lanang muslim as-salihu kang saleh gharibun gharib fi yadi imra'atin dadi bojone wong wadon radiatin kang elek sayyi'atil khuluqi kang ala budi pekertine. Wal alimu lan wong alim gharibun gharib bainal qaumi antarane kaum la yastami'una kang ora padha ngrungokno sapa kaum ilahi marang alim. Orang alim aneh
kalau ada kaum kelompok masyarakatnya tidak mendengarkan, seperti yang pertama kali man sayati zamanun yafirrun nasa 'anil ulama fayubtali bi arba'a baliyah, akan datang manusia lari dari para ulama maka akan diuji oleh Allah dengan beberapa ujian. Ujian diantaranya yunza'u barakatan fil rizqi, orang kan lari dari ulama Allah akan mencabut keberkahan dalam rezekinya. Mergawe ontang panting yobar entek kabeh, orang ninggal, orang iso baru. Nah, itu termasuk orang-orang yang jauh tidak mendengarkan kepada ulama. Summa qala mangkonuli dawuh sinten Nabi alaihi salatu wassalam, innallaha sunune Allah la yanzuru orang ningali sinten Allah ilaihim marang khamsah, 5 orang tadi. Yaumal kiamah ing dalem dina kiamah nadhara rahmah ing ningali rahmah, ningali kasih sayang. Wa qala nabi sittatun utawi wong 6 la'antu nglaknati ingsun hum ing sittah wa la'ana lan nglaknati hum ing sittah sinten Allah. 6 golongan orang yang aku doakan jelek dan dia dijauhkan dari rahmat Allah. Laknah minan nas, ya ini doa alaihim, mendoakan jelek, melaknat. Anda melaknat itu mendoakan jelek. Kalau laknat dari Allah, al-fu'du anir rahmah, dijauhkan dari rahmat Allah. Wa kullu nabiyyin utawi saben-saben nabi mujabun iku disebat mujabud da'wah, wong sing disembadani dongane. Nabi itu doanya dikabulkan oleh Allah, mustajab. Azza itu 6 orang yang mendapatkan laknat dari Nabi dan Allah. Azza itu wong sing nambahi fi kitabillah ing dalam Al-Qur'an, menambah-nambahi Al-Qur'an. Wal mukadzibulan wong sing gorono bi qadarillah kelawan qada qadari Allah, kepastian Allah, ketentuan Allah. Wal mutasallitu lan wong sing sombong. Wal mutasallitu lan wong sing nyampuri nyerawungi bil jabaruti kelawan pira-pira wong sing sombong. Fayu'azzu mongko ngrasa mulya sapa al mutasallit man ing wong adzalla kang nginahu ing man sinten Allah. Wa yudhillu lan ngina sapa mutasallit man ing wong a'azza kang mulya sapa man a'azza kang mulya ing man sinten Allah. Orang yang berteman dengan orang-orang sombong sehingga dia memuliakan orang yang dihina Allah, menghina orang yang dimuliakan Allah. Wal mustahilu lan wong sing nyelo, orang yang menghalalkan, orang yang terusannya bahwa mustahilu min idrati, tidak ada ya. Ma haramallah, ma ing perkara harama kang ngaramno sinten. Wal mustahilu lan wong sing ngalalno min idrati saking keluarga ingsun, keturunan ingsun. Ma ing perkara harama kang ngaramake sinten Allah Gusti Allah. Wa tariku lan wong sing tinggal li sunnati marang sunnah ingsun. Fa innallaha sunna Allah taala la yanzuru ora ningali sinten Allah ilaihim marang sittah yaumal qiyamah ing dalem dina qiyamah nadharar rahmah ing peningal rahmah kasih sayang. Wa qala Abu Bakar wallahu alam. Allahumma sholli sholatan tamiyatan wa sallim salam